Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. 13 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 26 рзы, Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азҟанаҵеит. Аԥсны азхаҵара амш аҳаҭыр азы атәыла анапхгара, Жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәлар ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟаҿы, Аԥсны аҳәынҭқарра актәи аҩбатәи ахадацәа анышә иахьамадоу. 30 тәыла рчысхкқәа цәырган Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа рфестиваль аҿы. Урҭ зегьы ргьама злабзиаз ала акалкаара рлымшеит аиҿкааҩцәа. Нанҳәа 26, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иамшуп. 13 шықәса раԥхьа ари амш аҽны Урыстәыла Аԥсны Ареспублика ахьыԥшымра азханаҵеит. Нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы Урыстәыла ахада Дмитри Медведев аԥсуа жәлари ауаԥс жәлари ргәаҭахрақәа ҳасаб рзуны, жәларбжьаратәи адокументқәа напхгагас иҟаҵаны инапы аҵаиҩит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымрақәа рызхаҵаразы аусԥҟа. Уважаемые граждане России, вы, безусловно, знаете о трагедии Южной Осетии. Ночной расстрел Цхинвала грузинскими войсками привёл к гибели сотен наших мирных граждан. Погибли российские миротворцы, до конца выполнившие свой долг по защите женщин, детей и стариков. Грузинское руководство в нарушении Устава ООН, своих обязательств по международным соглашениям, вопреки здравому смыслу, развязало вооружённый конфликт, жертвами которого стали мирные люди. Эта же участь ждала Абхазию. Очевидно, в Тбилиси рассчитывали на блицкриг, который поставил бы мировое сообщество перед свершившимся фактом. Был выбран самый бесчеловечный способ добиться своей цели — присоединить Южную Осетию ценой уничтожения целого народа. Это была не первая попытка. В 1991 году президент Грузии Гамсахурдиа с призывом «Грузия для грузин», только вдумайтесь в эти слова, приказал штурмовать Сухум и Цхинвал. Тысячи погибших, десятки тысяч беженцев, разорённые сёла. Вот к чему тогда это привело. Именно Россия в тот момент остановила истребление абхазского и осетинского народов. Наша страна стала посредником и миротворцем, добиваясь политического урегулирования. При этом мы неизменно исходили из признания территориальной целостности Грузии. Грузинское руководство выбрало другой путь. Срыв переговорного процесса, игнорирование достигнутых договорённостей, политические и военные провокации, нападение на миротворцев — всё это грубо нарушало режим в зонах конфликта, режим, установленный при поддержке ООН и ОБСЕ. Россия проявляла выдержку и терпение. Мы неоднократно призывали вернуться за стол переговоров и не отошли от своей позиции даже после одностороннего провозглашения независимости Косово. Но наши настойчивые предложения грузинской стороне заключить с Абхазией и Южной Осетией договорённости о неприменении силы остались без ответа. К сожалению, их проигнорировали и в НАТО, и даже в ООН. Сейчас понятно, мирное разрешение конфликта в планы Тбилиси не входило. Грузинское руководство методично готовилось к войне, а политическая и материальная поддержка внешних покровителей только укрепляла ощущение собственной безнаказанности. В ночь на 8 августа 2008 года в Тбилиси сделали выбор. Саакашвили избрал геноцид для решения своих политических задач. Этим он собственноручно перечеркнул все надежды на мирное существование осетин, абхазов и грузин в одном государстве. Народы Южной Осетии и Абхазии неоднократно высказывались на референдумах в поддержку независимости своих республик. Мы понимаем, после того, что произошло в Цхинвале и планировалось в Абхазии, они имеют право решить свою судьбу сами. Президенты Южной Осетии и Абхазии, основываясь на результатах референдумов и решениях республиканских парламентов, обратились к России с просьбой о признании государственного суверенитета Южной Осетии и Абхазии. Совет Федерации и Государственная Дума проголосовали в поддержку этих обращений. Исходя из сложившейся ситуации, необходимо принять решение. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинкским заключительным актом СБСЕ 75 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Россия призывает другие государства последовать ее примеру. Это нелегкий выбор, но это единственная возможность сохранить жизни людей. Абасала, инаӡеит ҳажәлар 10 шықәсала иззыԥшыз ргәазыҳәара. Ари ахҭыс гәырӷьахә азгәарҭарц зықьҩыла ауааԥсыра амҩадуқәа рахь ицәырҵит уи аҽны. Ажәлар ргәырӷьара ҳәаак амамызт, шәаҳәарыла, кәашарыла ирыдыркылеит ари аҭоурыхтә хҭыс. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы уи аамҭазы Аԥсны Ахадас иҟаз, Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара зааԥсара здыз Сергеи Багаԥшь ҳтәыла иқәынхо зегьы ирыдиныҳәалеит ахьыԥшымра азхаҵара. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом в жизни нашей страны. Спасибо вам огромное. Я думаю, что этот прекрасный день признания нашей республики как независимого государства мы посвятим тем, кто не дожил до этой славной победы, кто умер, кто погиб. Я хочу сказать огромное спасибо матерям, поклониться им за то, что они воспитали детей, принесшие нам эту независимость. Слава вам и слава тем, кого мы не дождались. Сегодня вся Абхазия празднует. У нас есть на это повод. Мы заслужили с вами эту большую победу. Мы заслужили ее по праву, поскольку наш народ, наша нация, люди, живущие в Абхазии, всегда имели свою государственность. И вековая мечта нашего народа сегодня претворена в жизнь. Это ваша заслуга, это заслуга старших поколений, это заслуга тех, кто возглавлял национально-освободительные движения. Самое главное, я хочу вам сказать, у нас очень сложная дорога впереди. Это международное признание. Сделан только первый шаг. Дальнейшую судьбу Абхазии мы, конечно, передадим в руки вас, молодежи. Вы должны ее претворять, вы сделать ее процветающей. Я вас от души поздравляю. Спасибо, что вы есть. От имени своих друзей. Сегодня день должен стать переломным в жизни нашей нации и нашего народа. Сегодня день, когда во главу угла, чтобы сохранить нашу государственную независимость, должен быть самый главный вопрос решен. Вопрос единства нашего народа. Будучи единым, мы победили в войне, будем единым, победим в мире. Я вот на этом тяжёлом пути вам желаю счастья и благополучия. Вы знаете, я буквально час назад прилетел из Москвы, и первый звонок после объявления независимости Дмитрием Анатольевичем Медведевым я позвонил первому президенту Абхазии Владиславу Григорьевичу. Я поздравил его с этим славным днём, потому что Владислав Григорьевич на алтарь нашей независимости положил самое дорогое, что есть у человека, своё здоровье. Он возглавлял нашу страну в самые тяжёлые моменты. Они закладывали основу сегодняшнему дню. И мы это ценим, и за это благодарны и ему, и всему нашему народу. Я хочу сегодня выразить чувства от вашего имени, мои дорогие, великой благодарности Российской Федерации, российскому народу, руководству России, президенту этой великой страны за то, что они поняли наши с вами чаяния, они поняли наши с вами устремления, и они приняли очень умное, своевременное и решение, которое сегодня всех нас делает счастливыми. Спасибо большое, великая Россия! Да здравствует независимая Абхазия! Анаҩс 2008 шықәса цәыббрамза 10 рзы Урыстәылеи Аԥсни рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара рылаҳәан. Цәыббрамза 14 рыҽны официалтә визитла Аԥсныҟа дааит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Убасҟан иӡбан Урыстәылеи Аԥсни рыцҳаражәҳәарҭақәа раартра. 2008 шықәса цәыббрамза 17 рзы аҩтәылак рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Абасала, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ашьҭахь ҳтәылаҿ иара аганахьала ихацыркыз аусқәа маҷмызт. Урыстәыла инашьҭырххны Аԥсны азхарҵеит егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәагьы. Цәыббрамза 5 2008 шықәса рзы Никарагуа Республика Аԥсны азханаҵеит. Шықәсык ашьҭахь, цәыббрамза 10 рзы Боливариантәи Ареспублика Венесуела. Ԥхынҷкәынмза 15 2009 шықәса рзы Науру, 2011 шықәса рзы Вануату, убри ашықәсан цәыббра 18 рзы Тувалу. 2018 шықәса лаҵарамза 30 рзы Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит Шьамтәылатәи Арабтә Республика. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар аҳәынҭқарратә ныҳәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵарамш рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иаҳәоит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵарамш. Ари аныҳәа ҳҭоурых ҿыц аҟны уажәааигәа акәзаргьы ианцәырҵ, иара еиднакылеит ахьыԥшымра мҩа ианыз ҳара ҳажәлар зыниаз ауадаҩрақәеи ирымаз аихьӡарақәеи. Урыстәыла аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара ииашаҵәҟьаны аҳәынҭқарра аҭоурых аҟны акрызҵазкуа хҭысны, аиашара, аиааира агара шьақәзырӷәӷәо акәны иҟалеит. Ҳтәыла иаиуит аҭынчра, ашәарҭадара аҿиаразы алшарақәа. Ашәышықәсақәа иргәылсны иаауеит ҳара ҩызара ҳзызуа Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара. Уи азы есқьынгьы иҭабуп ҳҳәоит. Абри аныҳәа амш аҽны ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп аҭышәынтәалара, аҭынчра, Урыстәыла аизҳасыӷьара, избанзар, Урыстәыла шаҟа иӷәӷәоу аҟара адунеи аҿы ашәарҭадареи аҭынчреи ҟалоит. Ҳара иара убас ҳаҭырла иаҳгәалаҳаршәоит аԥсадгьыл ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз ҳфырхацәа. Ари амш ааигәатәразы зхы-зыԥсы иамеигӡаз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира ҳзыргаз ҳԥыза, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Анаҩс жәларбжьаратәи азхаҵара зыхьӡ адҳәало ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала зегьы ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп аҭынчра, аизҳасыӷьара. Нагӡара ақәзааит Аԥсны аҳәынҭқарра. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара жәларбжьаратәи амш аҳаҭыр азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, атәыла анапхгара, Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иара убасгьы атәыла актәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҿы. Аԥсни Қырҭтәылеи реибашьраан аԥсуаа иргаз аиааира алҵшәақәа разхаҵара иахыццакуамызт Урыстәыла анапхгара, аха 2008 шықәсанӡа ицоз аполитикатә хҭысқәа иаадырԥшит аԥсуаа рҳәынҭқарратә хьыԥшымра аназхаҵамха, ақырҭқәа ҩаԥхьа еибашьрала Аҟәаҟа ишдәықәлоз. Убри азоуп Урыстәыла усҟантәи ахада Дмитри Медведев аусԥҟа инапы заҵеиҩыз Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә хьыԥшымрақәа Урыстәыла ишазханаҵо азы. Аԥшьаша ахьыԥшымра амш аҽны аԥсадгьыл ахьчараан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рнапхгара рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Нанҳәа мза 26 аԥсуаа ҳаамҭазтәи ҳҭоурых аҟны хьтәы нбанла иануп егьа шықәса царгьы. Баша ашьа карымҭәаӡеит зықьҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ари ҳара апату ақәҳҵароуп, имҩаԥаҳгароуп, аха ҳхәыҷқәа рыцҳақәа рыԥсы ахьымӡаӡеит, аха дара рхы зқәырҵаз, убри иахынаӡаз ҳара анацәа ҳзыҳәаны игәадураны исыԥхьаӡоит, баша иҭамхаӡеит ҳәа убас иаҳҳәоит. Ари амш, нас, ари амш аԥсуа жәлар ҳзыҳәан хашҭшьа амаӡам, ари амш еиқәырхатәуп, ҳазхазымҵац аҳәынҭқаррақәагьы ҳазхарҵароуп, ҳара зегь раԥхьаӡа ҳазхазҵаз Урыстәыла дуӡӡа, убри ианакәызаалакгьы ҳара, нас, раԥхьа, нас, ҳара ҳмилаҭ маҷуп, аха иахьцалакгьы дара ҳаназхарҵа, ҳаргьы дара раԥхьа ҳхырхәоит, анацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳазхазҵаз. Иахьатәи амш даара крызҵазкуа усуп Аԥсынтәыла азы, Аԥсны жәлар рзыҳәан, иахьа иашазаан, ахақәиҭра, ахьыԥшымра, азхаҵара. Иахьа ажәлар зегьы-зегьы гәырӷьоит Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо, иҳадгылоу, ҳа ҳақәцәажәо ажәацәа урҭгьы ҳацгәырӷьоит. Анагӡара иоуаат абри ахьыԥшымра, наунагӡа иҵегь ԥхьаҟа ҳцо, иҵегь ҳаиӷьхо, иахьа агәҭакқәа рацәоуп, амҩа аша ҳануп, ҳазну, са сгәы иаанагоит, иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа, иҵегь ԥхьаҟа ҳцап. Иӷәӷәаны аџьабаа адбаланы ажәлар рхы ақәырҵеит. Шьҭа ахаҭа зхаҵара аԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟала инаркны, имаҷны ашьшьыҳәала ицоит, аха ахаҭа амш ыҟоуп, ныҳәоуп, иазгәаҳҭоит зегьы. Ари ныҳәа дууп, ари даара пату ақәҵатәуп, ари ҳаԥхьаҟа ҳара даара ус бзианы иаҳԥылоит, ҳара ахақәиҭра аиура иахьа амҩа ҳақәуп. Шьапкла шәҟазҵо егьыҟазар, зегь акоуп, ҳара ахақәиҭра ҳауеит. Ҳауаажәлар пату ақәҵаны, ныҳәкны мҩаԥаргалароуп. Аԥшьаша аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи аиҳабыреи апарламенти рнапхгареи аибашьра аветеранцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит, убасгьы атәыла актәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Аԥсуа милаҭ реиқәырхаҩы игәалашәара аҿаԥхьа ҿымҭрала ихырхәеит. 2008 шықәса ананҳәа мза 26 рыҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара Владислав Григори-иԥа зегь раԥхьа идызныҳәалаз Аԥсны усҟантәи ахада Сергеи Багаԥшь иоуп. Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарран ианыҟала анаҩс, аусеицуреи аиҩызареи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра ду анапы аҵаҩра мҩаԥысит Москва, Кремль. Анаҩс Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеит Латынтәи Америка атәылақәеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩс Аԥсны анапхгара рымҩа хан Џьгьардаҟа. Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара аиуижьҭеи аамҭак бжьысхьеит. Уи аԥхьа имҩаԥысуаз ахҭысқәа зынӡагьы имариамыз ҳәа азгәарҭоит аполитикцәа. Дара изларҳәо ала, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш аагара аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟамлаӡеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсҭазаара ари аус иазикхьан. Анаҩсан аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь нанҳәа мза 26 рзы иҳауз азхаҵара ҟаларц азы Урыстәыла акыр аицәажәарақәеи аиԥыларақәеи дрылахәын. 2008 шықәса нанҳәа мзазы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь усҟантәи Урыстәыла Ахада Дмитри Медведев диԥхьеит. Ҳҳәынҭқарра Ахада Сергеи Багаԥшь ижәлар рахь дхынҳәуеит. Анаҩсан иҟалеит ҳажәлар зегьы ззыԥшыз ахҭыс. Нанҳәа мза 26 рзы Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Уи заҳаз аԥсуа жәлар ргәырӷьара ҳәаак амамызт, ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Сергеи Уасил-иԥа ари ажәабжь рылеиҳәарц иуаажәлар рахь дыццакуан. Ашҭаҿы еизаз Сергеи Багаԥшь иааира иазыԥшын. Сегодня вся Абхазия празднует. У нас есть на это повод. Мы заслужили с вами эту большую победу. Мы заслужили её по праву, поскольку наш народ, наша нация, люди, живущие в Абхазии, всегда имели свою государственность. И вековая мечта нашего народа сегодня претворена в жизнь. Это ваша заслуга, это заслуга старших поколений, это заслуга тех, кто возглавлял национально-освободительное движение. Есышықәса еиԥш, нанҳәа мза 26 аҽны Аԥсны анапхгара ҭааит Џьгьарда ақыҭан. Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәынаҿ ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, ҳтәыла анапхгара, ауаажәларра. Ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара амш иабзоураны ҳҳәынҭқарра аргыларазы, аҿиаразы алшарақәа маҷымкәа иҟалеит ҳәа азгәарҭоит аибашьра аветеранцәа. Зегь раԥхьаӡа игылоуп, ҳәара аҭахума, Аиааира амш, сентиабр 30 Аԥсны анҭацәха, уи зегь раԥхьа игылоу мшуп, ҳәара аҭахума, ҳа ҳажәлар рзыҳәан, аха аҩбатәи амш ҳәа иԥхьаӡоу иахьатәи амш. Избанзар, аҭоурых излаҳәо ала, Аԥсны абри аҩыза аҳәынҭқарра дуӡӡа ихазҵаз аҳәынҭқарроуп ҳәа иԥхьаӡаны, ҳара иҳаҟароуп ҳәа абас рнапы наганы иаҟарҵаз Аурыстәыла, ҳара ҳажәлар рзыҳәан уи иаанаго ҭынчроуп акы, ҩба, ҳажәлар шмыӡуа, угәы иаҳа иҭынчны иҟоуп. Ҳҿар, ԥхьаҟатәи ҳамш, ҳаԥсҭазаара амҩа бзиа ҳанылеит ҳәа убыс сара сгәы иаанагоит. Избанзар, адунеи аҟны иҟоу зегьы-зегь ҳахәаԥшуазар, ҳа ҳҩыза аҳәынҭқарра хәыҷқәа, џьара ҳәынҭқарра дуқәаки дареи еизааигәамзар ауӡом. Аԥсҭазаараҿ уаҳа иалымҵуазар акәхап. Абри аԥхьаӡа, ҳәара аҭахума, иҭахаз аҷкәынцәа абарҭ роуп абри ахақәиҭра аазгаз акы, аҩбатәи аԥхьа игылаз, иназгаз Владислав Григорьевич, иахьа Сергеи Уасил-иԥа, иара, ҳәара аҭахума, ибзоурала, иара итәгьы, иара иусгьы алаҵаны, иахьа иҳауз аҭагылазаашьа ахақәиҭра аагеит. Уажәахьы хәыҷык сацәыԥхашьоит, аха убриаҟара сгәаҟынӡа иааит. Арахь уаҩы иахьимбоз ԥыҭк сцан, егьин хәыҷык сцан сааит, абас саагылеит џьарак, убриаҟара сгәаҵаҟынӡа инеит, убыс ауп ишҳадаҳкылаз. Избанда, аиааира акуп, аха адунеи уаназхарҵо уи зынӡа ҽакуп. Агәырӷьара дуӡӡа ҳаман, иахьагьы ҳаигәырӷьоит. Абри ԥыҭҩык ҳажәлар рахь сҿынарханы исҳәар сҭахуп, абри иҳауз апату ақәҳамҵар, насгьы абас абриаҟара ацхыраара узҭаз ажәлар, адунеи иҟоу зегь аиҿыхара шыҟаз, ишрыцрыхоз ҳара ҳазхарҵеит. Ишәыдсныҳәалоит иахьатәи амш дуӡӡа, ҳа ҳзыҳәа уи мш дуӡӡоуп, абра иахьа ҳахьгылоу абри иԥсы ахҭниҵеит, аԥхьатәи ҳапрезидент убригьы игәабзиара зегь убри иахҭниҵеит. Аиааира амш ахьыԥшымра азхаҵара амш иреиҳау ныҳәа ыҟам ҳажәлар рзы. Абри амш Аԥсны аџьабаа баны, ашьа каҭәаны, аԥсыҭбара маҷымкәан, рхы-рыԥсы ақәҵаны, аиааира ганы, ашьҭахь Урыстәыла аҳәынҭқарра азхаҵара анҳарҭа, еиҳау ныҳәа ыҟам ҳәа абас иҳаԥхьаӡоит. Аԥсны акәым, Аԥсны есыс акыр еиҳау аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, аха азхаҵара рымаӡам. Иахьагьы уаҵәы ақәԥара иаҿуп, иазықәԥоит абри азхаҵара роурц. Абри иҳауз азхаҵара апату ақәҳҵароуп, иҳахьчароуп. Ажәлар ҳаӡәыкны ҳаҟазароуп, ҳаизыразызароуп. Ҳазхазымҵац аҳәынҭқаррақәа ҳазхарҵандаз ҳәа, абри аҩыза аидеиа ҳаманы, абри аҩыза ҳгәы иҭаны, ҳаԥсы иҭаны, абри аҩыза абас ҳхы мҩаԥаҳгозароуп. Ари аполитикатә хҭыс Сергеи Уасил-иԥа иааԥсара ӷәӷәадоуп, наунагӡагьы ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Аԥсуа жәлар рҭоурыхтә мҩа ахьыԥшымра амҩоуп ҳәа азгәеиҭон еснагь Сергеи Багаԥшь. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара аҳаҭыр азы Очамчыра ақалақь аҿы аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Шьыжьнаҵы араион анапхгареи аибашьра аветеранцәеи, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи ауаажәларреи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рыхьӡала ақалақь агәаны игылоу абаҟа амҵан. Анаҩс аныҳәа иацҵан ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит араион ахада Беслан Бигәаа, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Лагәлаа, Леон иорден занашьоу Манана Арашԥҳа. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, агәабзиара агәамч шәыманы, ари апраздник ду иҳамоу иахьа аныҳәа, ари шәышықәсала ҳабацәа, ҳабдуцәа ззықәԥоз ауп, иҳаума, ҳнапы иқәыргыланы иныҟәаагар ауп, аӡәи-аӡәи бзиа ҳаибабар ауп, ҳнапы еикәыршаны ҳныҟәозар ауп. Шәадныҳәалаз. Ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа абри амш ҳзаазгаз рыхьӡ камшәо, рыхьӡ ҳхамышҭуа, Аԥсны ажәҩан цқьа ыҟаны Анцәа иҟаиҵаат. Агәабзиара агәамч шәыманы аизҳара ҟалаат Аԥсынра, шәадныҳәалаз зегьы. Анаҩс аныҳәа иацырҵеит араион акультура ахан аҿы еиҿкаау аколлективқәа рықәгыларақәа. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа 2021 аҳәаақәа ирҭагӡаны, уи иалахәыз акомандақәа рмилаҭтә чыс аӡыргаразы афестиваль еиҿкаан. Шәахәаԥш Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Москва амҵатәи аполигон Алабино зымч хазкыз ацәаныррақәа иарбанызаалак адунеитә чемпионат аарыҵашьыцыртә иҟан. Шәхаҿы иаажәгеи зықьҩыла аҭааҩцәа армиа 30-21 алахәыла тәылақәа рмилаҭтә чыс агьама шырбоз. Сынтәа ари ачысҟаҵаратә уснагӡатә аиндаҭлара иаҵанакуамызт, аха уи акала иаԥырхагамхеит аруаа рҽазыҟаҵашьа. Амилаҭтә чыс агьама абара, дара хаҭа-хаҭала рыҟаҵашьаз абжьгарақәа рзыӡырҩра, еиҳа ихааны иӡыз ацәкәац, мамзаргьы ахәыҟаҵаҩ импыҵаманшәалахаз аборщ еиликаар илшон дарбанызаалак аҭааҩ. Сынтәа ҳара ҳҽалаҳархәуеит ф-конкурск рҿы. Танковый биатлон, морской десант, тактический стрелок, десантный взвод, Эльбрусское кольцо. Насгьы ҳҽалаҳархәын аӡынра имҩаԥысуаз аицлабра Саянский марш ҳәа зырҳәо. Сгәы иаанагоит сара, зегьы аконкурсқәа аҷкәынцәа ҳгәыԥқәа ахьықәгыло даара рхы бзианы иаадырԥшуеит, избанзар дара аинструкторцәа идзырҵо, идзырбо, ишыҟоу, иҟоу, даара рхымҩаԥгашьа бзиоуп рҳәоит, ибзиан рхы адыркылоит убри иддырбо аганахь. Сынтәа еиҳа иацаҳҵеит ҵыԥх иаҵкьыс ҳконкурсқәа. Ҳаԥыхьаҟа еиҳа ҳгәы иаанагоит иаҳа-иаҳа иацаҳҵо, иаҳа-иаҳа агеографиа иаҳа-иаҳа иҳардууо. Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистр Ибрагим Гасиеви Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡбеи аԥсуа ҩеиқәаҵәа агьама або ԥхьаҟатәи аицлабрақәа рымҩаԥысшьеи акомандақәа разыҟаҵашьеи рылацәажәеит. Аԥсуа милаҭ чысх агьама абара ргәы азыҳәеит Венесуелатәи арратә чынуаагьы. Атәыла амшынтә флот адмирали ихаҭыԥуаҩи, арратә атташеи гәаартыла Аахыҵ Уаԥстәылатәи Аԥснытәи рколлегацәа ирыҿцәажәеит. Амилаҭтә чыс афестивальгьы еиндаҭлароуп еиуеиԥшым арратә ҟәшақәа, аокругқәа, афлотқәа рҟынтәи ахәыҟаҵаҩцәа рыбжьара. Сынтәа афестиваль апрограмма хада иаҵанамкызаргьы, ақәҿиара ду аманы имҩаԥысит. Алахәылацәа ҟазараҵәҟьала имҩаԥыргеит Азиатәи, Кавказтәи ачысхқәа рӡыргара аҟазаратә классқәа. Афестиваль асасцәа 30 тәыла рчыс агьама рбеит. Аха убри аан агьаматә ԥышәара чысхкык алкааны ирзамҭеит, избанзар, зегьы ухырхуан. Аԥсны аҵәахырҭатә банк адырра злаҟанаҵо ала, ахәаша, нанҳәа мза 27 рзы абанк аофисқәа зегьы рзы аусура мшуп. Урҭ аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит ашьыжь 9 сааҭки 30 минуҭи инадыркны ахәылбыҽха 16 сааҭи 30 минуҭи рҿынӡа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 20-25, ҽынла 28-33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.